Ada 3 kandungan ajaib batuk pilek. Hai, saya apoteker Yama. Ada 3 kandungan ajaib batuk pilek, yaitu pseudoephedrine, tripolidin, dan guanifesin. Pseudoephedrine digunakan untuk mengurangi gejala hidung tersumbat, sementara tripolidin digunakan untuk obat alergi seperti rinitis dan urtikaria, yakni bersin-bersin dan mata berair. Sedangkan guanifesin sebagai ekspektorat untuk mengeluarkan dahak pada saluran pernapasan. Jadi mudah dikeluarkan bersamaan dengan batuk. Stay healthy ya teman-teman.